Мин Кыыскын Ньукулай Ньукулаевич диэн Мэҥэттэн, Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх киһи 1973 сыллаахха аныгы иһиэринэн ыал буоламмын сүктэн бу Марияҕа Чөркөөххө көһөн тиийбитим. Дьонтон ыла бу Таатта сиригэр сүүрбэччэ сыл олордум. Таатталары тиийээт даҕаны сөбүлээн турабын. Кинилэр курдук дэлэй хаҥалаах, киэҥ-куоҥ, холкутук кэпсиир-ипсиир дьоннору ханнык даҕаны улууһу тэҥниир кыам суох. Дьонно тиийээппин кытары алтыс кылааска кылаас салайааччытынан Былааһап Виталийдаахха анаатылар уонна математиканы үөрэттим. Онно кылааска хаамай сытыылара-хотуулара кэлбит-барбыт, хамсаммыт-имсэммит, ыллаабыт-туойбут, саҥарбыт-иҥэрбит Виталий Власов сразу киһи хараҕар бастакыттан ыла хатанар элбэх кэпсээннээх-ипсээннээх. Ону мин Мэҥэ Хаҥаласка үлэлии сылдьар кэммэр кэнники сылларбар физруга оскуолаҕа физругум түөтэлэр буоланнар физрук оруолун курдук толороммун тустууну кытары тенниһи эмиэ ыытар, волейболу кытары ыытар буолар этим. Икки атаҕым кыра сылдьан тостубуттара. Ол да буоллар оттон былыргы кэмҥэ киһи спорка хайаан даҕаны киһи барыта кыттар идэлээх этэ. Онон анаммыт кылааспар спорт өттүнэн киирбитинэн барбытым. Уонна бу дойдуга Тааттаҕа көһөн тиийиибитигэр сүрүн сыалбыт диэн Мариялыын Таатта саахматчыт оройуон, онон саахматчыт оройуонтан хайаан даҕаны дуобатчыттары биһиги үүннэрэн таһаарыахтаахпыт диэн. Ол иһин кылааспар сразу дуобаты пропагандалаабытынан, оскуолаҕа пропагандалаабытынан барбыппыт. Бу оскуолаҕа тиийбиппэр хайдах эрэ үчүгэйэ диэн бэйэтэ оҕо спортивнай оскуолатын курдук коллектив түбэстэ. Манна Мэндэ Тихонович Таппыров диэн саахмакка спорт маастара, Дьулурха Данилов диэн эмиэ маастарга кандидат саахматчыт, волейболист уонна теннисист бу Гаврил Гаврильевич Власов, онтон даҕаны атын көрүннэргэ кини барытыгар үчүгэй буолара уонна Вырдылина Любовь Иннокентьевна теннискэ оройуон, республика, Сибирь, Дальний Восток чемпионката баара уонна бу биһиги Мария биһиги иккиэн дуобакка үлэлиир этибит. Онтон Итиннэ биһиги онон оҕолору ити көрүннэргэ сүрдээх түргэнник үүннэртээбиппит уонна оройуоммутугар бастакы миэстэлэргэ тахсыбыппыт. Онтон дьэ республикаҕа тахсыы буолбута. Власов Виталий оччоттон ыла биһиг мин кылааспар хаамай эргиччи бастыҥ спортсменым, активиһым буолар этэ самодеятельноска, кылааһынан самодеятельноска кылаас коллективин бүтүннүүтүн бэйэтэ тутар, салайар буолар этэ, байааҥҥа концербытын барытын бэйэтэ доҕуһуоллуура. Уонна оччоттон ыла мин сөҕөрбүт, оннооҕор биһиги дьиэҕэ кытары кинини үтүктэр кыракый уолбут Коля Кыыскын диэн икки хааһыгар Былааһап Виталийбын диэн баран сиппиирин таннары тутан баран биһиэхэ хантан гитара кэлиэй, ону тутан баран мин Виталийбын дии-дии гитара охсоро уонна аа ыы дии-дии ыллыыр буолар этэ. Ол курдук Виталий дьоннору даҕаны ити инники этиллибитин курдук, аҕатын курдук, үүт үксэ аҕатын курдук көрүннээх, үрдээх кырыһыбай дьүһүннээх аҕата уонна үрдээх оригинальнай киһитэ. Биһиэхэ холобур дьэ Биир физрук кэллэ. Педучилищены бүтэрэн Чурапчы уола Захар Барашков диэн ол кэлэн дьиэлэрин ааныгар арай кэлбитигэр Власов Виталий байааҥҥа тыаһата-тыаһата мин эйигин таптыыбын дии халлаан диэки көрөн туран туохтан наһаа улаханнык ыллыы турар. Ону иккитэ ыйытан көрбүт оскуола директора Гаврил Гаврилович Власов манна олорор дуо диэн онно Виталий төрүт кыратык да кыһаллан да көрбөт үһү тапталын туһунан күүрдээх күүскэ хаһыты-хаһыты ыллыы турар үһү. Инньэ гынан бу хаҥа кэлбит киһи ол ырыа бүтүөр дылы иһиллээн турдум, ыллыыра үчүгэйкээни сүрдээх диир. Онтон дьэ кэпсэтэн, аа итиннэ иһирдьэ сытара буолуо диэбит. Ону киирэн көрбүтэ, дьыбааҥҥа биир киһи тиэрэ түһэн баран кинигэ ааҕа сытары. Ону дорооболоһон көрбүт, ол киһибит эмиэ кини дорооболотугар да тугар да наадыйбат киһи буолан биэрбит. Истибэтэ дуу диэн сүрдээх улаханнык Гаврил Гаврилович Былааһап манна олорор дуо диэн буолбут. Ону ээ тоойуом, бу сытабын, дьэ кэлэрэ бэттэх, туох наадалаах оҕо кэллин диэн буолбут. Ону маннык оннук дьэ оскуолаҕа кэллим диэбит. Чоччоҕуна сыгынньахтан, оттон манна сытыан-хонуон оскуола аһыллыар дылы уонна дьиэ булан биэриэхпитигэр дылы диэн буолбут. Ол курдук кини эмиэ оригинальнай дьоннору көрсөрүгэр, ипсэтэригэр, кэпсэтэригэр даҕаны кинилэр дьиэлэригэр баар кинигэни, литератураны кэлбит барбыт дьоннор сүрдээҕин хайхаан бараллара уонна кинилэртэн үгүстүк улассаллара. Ол оригинальнайын туһунан өссө ити Гаврил Власовы эттэхпитинэ совхоз директорыгар киирэн августовска мунньахха учууталларын ыытаары кэлбит. Ону совхоз директорыгар киирэн Хрисан Иванович Ытык Күөлгэ дылы учууталларбын киллэриэм этэ массыынаҕын уларсыбаккын ээ диэбит. Ону киһитэ саҥарбатах. Саҥарбакка ачыкытын хамсата-хамсата олорбут. Өйдөнүллэр диэн баран Гаврил Власов таххан барбыт уонна массыынатын илдьэ баран хаалбыт. Дьон учууталларын тиэйэн баран Чурап Ытык Күөл диэки түһэ турбут. Онто сотору буолаат даҕаны Хрисан Иванович ыстанан таххыбыт уонна туох контора таһыгар олорор дьоннортон хайа массыынам ханнаны диэбит. Онуттан Гаврил Власов билигин миэхэ уларыста, сөбүлэстэ, тоҥхох гынна. Ол аата сөбүлэстэҕэ дии диэн баран олорон баран Ытык Күөлгэ илдьэ бара турда диэн. Оттон совхоз директора буоллаҕына ол паапкатын кыбыммытынан куоракка бараары тахсыбыта массыыната ордук мэлийэн хаалбыт. Онтон кини туһунан оттон кэпсээннэр элбэхтэр, онутун бүгүн бүтүннүүтүн кэпсии олорбоппут. Ол курдук, оттон биһиги Виталийбыт үүт-үксү аҕатын курдук саҥарар, эмискэ хонотон, намтатан ылар сүрдээх күүстээх куоластаах киһини, хайа баҕарар киһини соһутар, сэргэхситэр оҕо улаатан тахсыбыта. Итиннэ Биһиги бу мин биир Виталийбыт тугун сэттис кылаас буолла. Онно биһиги параллельный кылааска ровно Виталий друга табаарыһа үүт-үксэ кини курдук эмиэ ыллыыр-туойар байааҥҥа тардар ыллыы эмиэ оонньоонньу ыллыыр уол баар этэ Костя Иванов диэн. Ол эргиччи спортсмен этилэр иккиэн. Ону биһиги кини паапата ол кылааска физрук киһи оҕото. Онон ол киһини кытары мин бэйэм кылааспын бастаан дуобакка табаарыстыы көрүстүбүт, онтон теннискэ көрүстүбүт, онтон дьэ хапсаҕайганы бу тугунан көрсүөххэ, ыйааһыннарынан көрсүөххэ диэн дуогабардаһаммыт хапсаҕайга табаарыстыы көрсүһүннэрдибит. Онно киһим бу Виталийым дьиэбит да тымныыта бэрт буолуо, ол хаҕан оттон туохпут дьиэбит сүрдээх тымныы, оскуола тымныы буолар этэ уонна оттон биһиги былыргы маат диэн биллэр, сорох эринэн баар, сорох эринэн суох муостаҕа түһэҕин уонна боллур буолар этэ. Оннотон Виталий ити хапсаҕайдыы киирэн баран сыыһа туттан атаҕын өлөрөн кэбистэ. Ити курдук онон Виталий бастакы атаҕын итиннэ өлөрөн турардаах. Ити мин дьэ туохтааммын спорт туһа диэммин араас көрүннэри киллэрэ сылдьаммын ол курдук күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы мин оҕолорбун бу дуобатчыт да оҕолорбун иһин биир хапсаҕайдаһыннара сылдьабын. Хайаан даҕаны уол оҕо саха оҕото буолан баран эр киһи хамсанар оонньуулаах оонньууларынан хайаан да оонньуохтаах аҥардас дуобатчыт, хаахматчыт эрэ буолуохтаахтар диэн. Ол иһин онуттан бу Мария Никитична муостаҕа аны хапсаҕайдаһыннараҕын дуо диэн мэлдьи буойар эбэтэр адьас кэлэн турунан кэбиһэр, тохтотон кэбиһэр идэлээҕэ. Ол ити курдук Виталий онтон иккис сылыгар ити атаҕа хаҥардыы үтүөрбүтүн кэннэ аны дьиэтин таһыгар сосед Рома Жирков диэн эмиэ уол табаарыстааҕа. Ол үрдээх күүстээх уохтаах биһи уолаттарбытыттан арыый да барыларыттан бөҕө соҕус көрүннээх ыйааһыннаах уол баар этэ. Кинилиин аны биһи атахпыт үчүгэй буолла даҕаны оттон тустубутунан һин биир былааһаба киирэр. Киирэн хапсыспытынан барар идэлээх этэ. Инньэ гынан иккис атаҕын аны атаҕын эмиэ онно ити тоһутан кэбиһэн турардаах. Онон кини бэйэм курдук иккитэ ити тыраамбаламмыта. Мин икки төгүл тыраамбаланаммын икки атаҕым иккиэн тостубута. Урут кыра эрдэхпинэ. Онтон дьэ баҕар онтон мин дуобатчыт буолан барбытым буолуо. Ол гынан онтон былыргы киһи быһыытынан онно туох көрүҥнэр баалларынан бары көрүҥҥэ барытыгар боруобаласпытынан оонньообутунан барар буолар этибит. Холобур, остуол тенниһигэр 59 сыллаахха Уус Алданнары кытары Мэҥэ Хаҥаластар көрсүһүүлэригэр мин теннискэ тиийэммин Уус Алданнары кыайан турабын. Онон бу атаҕа суох киһи ити аата 19 саастаахпар ырааппыт эбит. Онтон Виталий эмиэ үчүгэйдик теннистир этэ. Оттон оскуолаҕа биһигини эр дьоннору барытын барыбытын хайдах да хоруммуппут иһин Гаврил Гаврилович Влахов биһигини төрүт тулуталаабат буолар этэ. Ону арыый да эрчиллэр эрчиллэбит, дьэ үчүгэй буоллубут диэн баран киһибитин ыҥыран аҕаламмыт эмиэ киирсэн көрөр этибит, син биир тулуспат буоларбыт. Онно оскуолаҕа сүрдээх туох бары бииргэ эр дьоннор сотору-сотору түмсэн остуол саахмат да оонньуурбут, дуобаттыырбыт даҕаны, теннискэ да оонньуурбут, волейболга тэрилтэлэри кардаларыгар эмиэ күрэхтэһиилэр буолаллара. Ону бүтүннүүтүн сүрүннээччи аны улаханнык Бүөтүр Решетников диэн оскуолабыт завуһа баара. Кини сүрүннүүр буолар этэ, барыбытын түмэр. Дьэ уолаттар бүгүн хаахматтыахайын, бүгүн дуобаттыахайын, бүгүн волейболлуоҕун диэн кини хаамай улахан спортсмен курдук барытын кини тэрийэр буолар этэ. Билигин ити республикаҕа биир биллэр хаамай улахан олоҥхоһут. Онон ити Ньукуолун күн тахсаммыт кимҥэ ким диэхир этэ ити Таатта нөҥүө Мындайма нөҥүө тахсаммыт атах оонньууллар мөккүһэн баран бу Мэндэ Тихонович Таппыырап уонна Бүөтүр Решетников дьэ сырсыы буолла сүүрүүгэ ону Петр Егорович биһиэхэ кэлэн сибигинэйэр Гаврил Гаврилович Былааһап биһиэхэ бэ бу Мэндэ көнө сиринэн сүүрдэҕинэ хайаан даҕаны. Онон мин ынах суолунан оруобуна кинини туруоруум. Ото кытыытынан оллур-боллур да сир буоллар мин туруум диэн. Дьону тоҕотун бастаан өйдөөбөтүбүт. Бүөтүр киһитигэр хаамай сүрүн уолун ортотун биэрдэ, онтон бэйэтэ кытыытыгар турда. Онтон дьэ сүүрүү буолла, сотору сир ортолоон иһэн Мэндэ Тихонович төкүнүс гынан хаалла, ачыкыта туһунан барда. Онтон киһибит ап буола сылдьан ачыкытын көрдөөтө. Онуоха олортон Решетников биэтэккэ уже тахсан хааллаады. Онтон тахсыбытын кэннэ кыайан баран этэр өйбүнэн кыайдым бу хаахмаччыта диир. Хаахмаччыт тоҕо хаамай үчүгэй хуолунан үүрдэ, ол гынан баран талан ылла диэтэ. Онтуата буоллаҕына Мэндэ Тихонович атаҕын тиэрэ үктүүр идэлээх этэ, онон сибээстээн кыра ынах ыллык уолугар кыайан уол устун кыайан сүүрбэккэ тиэрэ үктэн атахтаах буолан онтон иҥнэн сууллан түһэн бу кыаттаран таҕыста. Ол курдук Мэндэни күлэр буолар этилэр бу Гаврил Гавриловичтаах өссө Эн тустан-тустан бараҥҥын үйэн тухары биирдэ кыайбыккын көрөн турардаахпыт. Онтуган даҕаны атаҕын көмөлөспүтэ буолбат дуо диэн. Ону эмиэ утарсааччыта көтөҕөн ылан быраҕаары харбаан ылан өрө көтөҕөн истэҕинэ Мэндэ Тихонович оруобуна туора сылдьар атаҕа иһирдьэ киирэн хаалбыт уонна онтугаттан подсечкалаан оруобуна аннараа киһитин охторон түһэрэн онон кыайбыт үһү. Ол биирдэ үйэтин тухары ол Бииктэр Харайдаанаба кыайбыт оннук туста. Ол курдук биһиги кылааспыт уонна оскуолабыт сүрдээх спортивнай азартаах уонна самодеятельноска даҕаны сүрдээх активнай буолар этилэр. Оннотон араас көрүдьүөстэр элбэҕинэн элбэхтэр. Холобур, Тааттаҕа остуол ырыаһыта курдук остуол аайы муода буола сылдьыбыта. Үрүҥ эһэ диэн аат үөдэйэ сылдьыбыта. Бу Үрүҥ эһэ диэн ааттыыр киһилэрэ Власов Гаврил Гаврильевич буолар этэ. Кини мэлдьи Үрүҥ эһэ диэн ырыаны ыллыыра бырааһынньыктарга. Ол иһин Таатта оскуолатын учууталлара, дириэктэрдэрэ, үксүн кини үөрэппит оҕолоро эмиэ бары Үрүҥ эһэни ыллыыр буолан барбыттара. Онтон ол ырыаны оттон Виталий эмиэ ыллыыра. Ити курдук сүрдээх туох ыалга иитиллэн тахсыбыта көрдөөх, мүһүрдээх бэһиэлэй, уус-уран тыллаах ийэтэ аҕата аҕата саха тылын бүтэрбит киһи, ол гынан баран саха тылынан үлэлээбэтэх, наар физругунан, онтон математиканан үлэлээбитэ. Уонна үйэтин тухары ол Тааттаҕа 45 сыл устата биир оскуолаттан барбакка үлэлээтэҕим. Виталий оттон бу «Киһибин» диэн кинигэтин биһиэхэ аҕалан биэрбит күнэ да интэриэһинэй. Сэттис ыйга сэттис чыыһылаҕа сэттэ сыллаахха, 2007 сыллаахха аҕалан бу кинигэни туттаран турардаах. Онон Былааһаптар барыта оригинальнай соҕус суоллаах иистээх дьоннор. Бурдук онон кини Мин сахабын диэн кинигэтин 280 айымньы киирбит диэн суруйбуттар. Ол үлүгэрдээх элбэх айымньы киирэрин биһи өйбүтүгэр биһи дуобатчыт дьон буоламмыт бу киэҥ көмөлөөммүт икки кинигэни суруйбуппут. Онтуобут оттон үстүү страницалаах кинигэлэр. Оттон бу кини үс төгүл халыҥ кинигэни «Киһибин» диэн кинигэтин бу суруйан биһитэни сөхтөрдө. Ити туһунан отой специалистар ырытыахтара. Биһиги киириитин ааҕан көрөн бараммыт боруоста мин сөҕөбүн. Киһи Хайдах курдук бу курдук миигин хайдах даҕаны таннары да яатыннар, күн аайы таһайдыннар даҕаны ити этииттэн биир даҕаны страница даҥарын итинник хоһуйан таһааран суруйар кыаҕым суох. Онон бу Тааттатын туһунан суруйуулара, ахтыылара, айыылара наһаа үчүгэй, киһи астынара. Оттон аллараа дойдуну, аллараа диэн мин аллараа дойдуну саныыбын, үөһээ диэн үөһээ дойдуну саныыбын, оттон итин уонна орто дойду туһунан орто ортото диэн орто дойдуга олорорбут кэмигэр туһунан ото ханаан ылабын. Дьэ кырдьык киһи аахтаҕына аллараа дойдуга киирэн сылдьар курдук хороҕор аллара киирдэххэ инник буолуох буоллаа диэн эмиэ анаан ылабын. Үөһэ дойдуга дойдутун туһунан эмиэ аахтахпына үөһэ өллөхпүнэ ырайга таҕыстахпына эмиэ итинниккэ тиийэх тиийэм көтүөм сылдьыам буоллаа диэх курдук анаан ылабын. Бу киһи кырдьык хатаан суруйар киһи барахаттар саҥарар дьоннор саҥардахтарына, үчүгэйдик ыллаатахтарына ырыаһыттары боруоста сыанаҕа көрдөхпүнэ кинилэртэн ордук кыраһыабай, кинилэртэн ордук үтүө дьүһүннээх, кинилэртэн ордук үтүө фигуралаах дьоннору булбаппын. Онон искусство дьонноруттан дьонунан мин киэн туттабын. Онон уолум бу талааннарыгар сүгүрүйэбит. Уонна инники этиллибит Мария Никитична эппитин курдук бу саха талааннаах ыччаттарыгар сүгүрүйэн туран бу биһиги правительствобыт даҕаны холобур улахан сүдү спортсменнарга сүгүрүйэн туран бу соторутааҕыта тахсыбыт хаһыакка холобур Баһылай Уваров оннооҕор биһи спортсменнарбыт иккилии квартиралаахтар диэн. Оттон биһиги бу талааннаах искусствобыт, тылбыт, өспүт үөрэхтээхтэрэ, үлэһиттэрэ эмиэ маннык дьолго тиксэллэригэр биһи правительствобыт, президеммит болҕомто уурарыгар мин баҕарабын. Оттон мин итиннэ үөрэрим-көтөрүм диэн бу куоракка киирэн бараммыт инник эмиэ инник дьолго тиксэн икки хостоох дьиэлэммиппиттэн бу астынан дуоһуйан тураммын билигин төһө даҕаны хэттуон чаһаардарбыт өссө даҕаны үлэлээбит киһи өссө даҕаны таһаарбыт киһи диэн баҕалаахпыт билигин оттон 300 аҥардас 360-ча Арассыыйа чөмпүйүөнүн уонна призерун биһиги дьиэ тренердэрэ бэлэмнээн таһаардыбыт. Холобур, онон да буолуо үөһээттэн таҥара көрөр эбит диэн киһи үөрэр. Онон биһи оҕобут дьоллоннун, оргуланнын баһыбаны кытары.